ahahahhahah ahahahhahah buonè buonè puolè ci posso dire un po' buonè buonè poi ci posso guardate il luoghi dei frici oh ma papà non lo ha se posso sottostante su piccone ahahah su piccone ora rimanemolo solo vai No, noi andiamo a casa e tu rimarrai qua. Ci vediamo domani, buoni. Ci vediamo domani sempre qua. Noi andiamo a casa e tu qua liberare la carpella scocciata.